Agus ar banna ceist le Údarás na Gaeltachta agus go háirid an tionscnamh tithíochta a ceadaí an Údarás dearan na bliana seo caite inis chun saoil le haid tithíochta inmhachan in achanna Urbert chalamh í seileadh an Údarás ba bhhaitlim nua honrú a áil ar an tionscnamh sin gar mágad. Gaeltachta, pléitir ceist na tithíochta ag crunethe rialta idir feimilí an Údarás agus feimilí na rinne, agus tictardum ghfuil obair leanúin ar siúil ag fear an Údarás leis na geal halmhóirí ábratha eile. Mar a thuigim an Údarás, ceadaí bord an Údarás €250,000 de obair chomhlóireachta agus taide ag a grinú i mína nullag 23. Ag ascardá sin, chumasisiúning an Údarás taide nabh splách maidir le soláthar agus éileamh ar tithíocht sa Gaeltacht. Tá an taide sin déanta inis agus fáil siach na toirí le gcuiread. Léiríonn an taide, tá an ráta áitiíochta níos ísle sa Gaeltacht 71 fangéid, ordatha ó 69 fangéid a 2011, ná an ráta náisiúnta de 87 fangéid. Ag fécinnt ar an ráta áitiíochta sna Gaeltachtaí, is in Gaeltacht na mín ó go fangéid na Gaillimhe agus Portlarige atá sé ar an level is airde. Tá an céitadán de hethe fullmha sa Gaeltacht 1 fangéid níos airde ná an scír náisiúnta 8 fangéid. Tá níos mó ná 5 irid de hethe sira sa Gaeltacht ná sa tíre goitne, mar scír den stoc tithíochta omláin. Tá an scíras airde de hethe sira le fáil an Gaeltachtaí chéirí agus dúnaáil. Tá níos mó ná 10 fangéid na tithe ag géirí Haas, Tóirí agus túisceart gúnaáil ina de sira agus muidig fécinnt ar na limistar planála tanga. Tá obair chomhlóireachta ar siúil comá ar an tríthíomh atá aitheanta sa chéim seo den tugra sa Rhein chun de Fort Lauriger ar an Gaharú chun na Gaillimhe agus ag tithe carige teiscin in Ghuidóir i gundé gúnaáil. Ba an taide agus an obair chomhlóireachta ar an tríthíomh ag tucht chun críocha sa bhór, agus ba bord an Údarás sin an masúnú a dhéanamh ar bhúnlaí agus ar an géad chéim eile, agus cinnti a dhéanamh bunathe ar aiseolalas na ngeall sealmhóirí ábhartha ag an trá sin. Mágadara, agus tá an freigra sin feite agam faoi frí inis, díreach faoi frí, agus níle me chur an locht orsa ach tá sagad ghfuil géir céim uafásach ó híomh cuasaí tithíochtas na Gaeltachtaí. Agus sin an fága chuirmid brú ar Údarás na Gaeltachta trí freigraí a chur anseo go leanúnach rud a dhéanamh ó híomh cuasaí tithíochta, mar tá dúlgus tromcúiseach orthú rud a dhéanamh ó híomh cuasaí teanga, cuasaí pobal agus cuasaí fostaíochta. Sin an fá í nearan na dála go nearna siad cinenne dearan na bliana seo caite, agus má ceist go honrach ná nua honraí ó híomh céndal chun céannatá déanta ó híomh na forbara sin. Tá sagam na figurí lug, tá an taide léite agam, ach tá agrachtaí cosú le banú, cosú le agrachtaí eile ar an talamh ag chur brú allmhór ar an rud a dhéanamh agus an ceart acu ar mágad. Look, an maidir le tithíochta generálta tá 5 tithíochta ar fud na tíre agus tá 5 tithíochta sa Gaeltacht. So caiimid an aib generálta a réiteach agus tá lán aibre ar siúla an rialtas chun sin dhéanamh agus sprochanna sáirithe agan chun tithe thógáil agus ina measc tithe do riine le income níos lú freisin in acruithe. Tá sin anna háiteach. Look, Curtu Kesh maidir leis an taide atá déanta tá an freigra tugad dom dit ba níos mó ólas ag tacht maidir leis an obair chomhlóireachta tá siúil sna trí síomh áirithe tá lúte agam agus ba sé seo ag tacht amach sa bhór agus ba bord an Údarás san ná níos mó aibre dhéanamh in í sin. Freisin tá an bille maidir le Údarás na Gaeltachta ag dul tríd an Oireachtas, agus sé sin anna háachta freisin agus tá cuacht sa bhile sin maidir le soláthar talamh dó chun tithíochta chur ar fáil agus asúlagam go mbeidh, I suppose, tá brú a chur ní léon doubt ar an Údarás agus mi sé lé na ceise sin leis an Údarás nuair a thugam na céile lógs me ifige go gcineráta freisin ach freisin
go dúir sé sin freagraí do bhaintre na Gaeltachta atá mar sort cuid den aib generálta sa tír ach go deimhin cuid le tréthe áirithe tá acu sa Gaeltach go háirithe maidiletanga agus le cuasaí tithe sira freisin mar is feib ollmhór sin sa Gaeltach. Mágad agus ag tasnú lei sin feib sira is feib ollmhór sin sna Gaeltachtaí tá lín na tithe thar bheith ard. Agus is irónach an scéala go bhfuil an méid sin tithe sira an, tithe folamh sna Gaeltachtaí agus atá géir cim tithíochta. So an féidir ar a dáta chóirtdom cén uair a bhés an taide críochnithe. Agus aberlum just an mai an bhfuil tú I man aibhre ó híomh tuile acuiní a chóirte Údarás na Gaeltachta. Bhí agus tá siad de gcónaí in an grancuid I compráid le IDA agus Enterprise Ireland. Agus mar a dúirt me, agus tá sé táhachtach a atrá, tá trí dúlgas arú, trinód na núlgas, pobl, teanga agus fostaíochta. Agus dhéirí siad is dearthú cuasaí fostaíochta ach tá gála cuasaí tithíochta onas go méid daoine anán marachtáil sa Gaeltacht agus an teanga chur chun cín agus slí bathe a bhaintse ma. Mar le acmhaí den Údarás, tá man gcónaí ag lé na gceisina seo leis an Ryan Cachgas Poblí agus go háirithe in aimseir ar le séisiúr na Chánáisnéis tá na caiitina sin ar siúil. So táid I géirí níos mó aige do cuasaí Gaeilge agus do cuasaí Gaeltachta. Táid go go dtíine ar sin an dá ara agus ifigach na rinne. Freisin ó thaobh tithíochta de, measan bhfuil ahrú meán ag tucht agus tá aitheantas an sin go bhfuil ról ag Údarás na Gaeltachta an sin maidir le tithíocht agus tá sé sin ag tosnú agus tá brú orthú agus tá muide chur an bhrú sin freisin agus measan gur féidirlinn a rá go maiid níos mó ar siúil ag Údarás na Gaeltachta amach an seo go háirithe in ní an job seo atá déanta acu ach freisin an cuacht breise atá mille an Údarás agus béidir go dár lóí níos mó rudaí ina dhé sin tá géirí an bille seo chur tríd an dál rihanol toghchan ach béidir go maiid níos mó spáis in dhé sin freisin chun níos mó dul chun céin ach measam gur tosach é seo agus measam go gaiimiid leanana de rá agus chur chun céine dhéanamh maidir lei sin.